Jæja, ég mun sennilega taka annan og jákvæðari vinkil á umræðuna norðurslóðir og norðurskautsráðið því okkar upplifun í þeirri vinnu frekar jákvæð, reyndar mjög jákvæð. Það mikið að vera, mikið af verkefnum, góð samvinna á vísindalegum grunni, auðvitað á sérfræði grunni. Og það það sem skiptir máli og ég kannski byrjaði að segja reyndar, hæstvirtur ráðherra, háskólarektor og aðrir gestir. Norðurskautsráðið samstarfsvettvangur ríkisstjórna þeirra 8 landa sem liggja að norðurslóðum og fessi í sessi sem mikilvægasti starfsvettvangurinn málefni sjálfbærrar þróunar, umhverfismál og áhrifa lífríkis vegna loftslagsbreytinga á norðurslóðum frá stofnun þess. Og í þessu samhengi langar mig að bara segja að þessir málaflokkar eru í reynd mikil öryggismál fyrir okkur sem samfélag og samfélög á norðurslóðum og skipta okkur miklu máli í því samhengi. Innrásin í Úkraínu árið 2022 hafði veruleg áhrif á starfsemi ráðsins þegar 7 aðildarríki ákváðu að stöðva samstarf við Rússa innan ráðsins sem leiddi til þess að mörg vísindatengd verkefni voru sett í tímabundna bið. Þrátt fyrir þetta þá tókst að viðhalda grunnstarfsemi ráðsins og í febrúar 2023 var þessari tímabundna stoppi aflétt að hluta en ég veit nú ekki hvað, en formlegi fundir ráðsins eru núna einungis haldir í fjarfundabúnaði og á starfsemi vinnuhópana. Hún hefur aukist mikið og frekar blómleg í dag og sérstaklega þetta fór svolítið eftir því hvaða vinnuhópar hvaða vinnuhópar við vorum að tala PAME skrifstofan sem hér á Akureyri. Við vorum með mörg verkefni og við þurftum ekki að frysta nein verkefni. Þetta hafði svolítið mikið með það að gera hvort að afkoma Rússa var bein eða óbein inn í verkefni og Rússar hafa aldrei verið mikið að leiða verkefni innan PAME þannig að í raun og veru var þetta ákveðin heppni sem mætti segja sem svo. Við Norðurskautsráðið samanstendur af 8 aðildarríkjum eins og ég sagði og við höfum 6 samtök frumbyggja á norðurslóðum sem eru með stöðu sem fastir þátttakendur og þeir hafa virkað þáttöku í þessu samstarfi og skiptir þá mjög miklu máli. Við erum með 6 vinnuhópa og það eru 38 áheyrnarfulltrúar sem samanstanda af 13 ríkjum, það eru 8 Evrópuríki og 5 Asíuríki og síðan erum við að auki með 25 alþjóðastofnanir og ýmiss konar samtök sem eiga ekki beina aðild að ráðinu en þeir takast þátt í samstarfinu og einkum innan vinnuhópana og leggja þar inn mikla og koma með inn mikla sérfræði þekkingu og taka þátt í einstökum verkefnum þess. En eins og hefur komið fram þá formennska í ráðinu, hún gengur á milli aðildarríkjanna á 2 ára fresti og þann 12. maí 2025 þá tók Danmörk við formennska á Noregi og þar leggur formennska Danmerkur með forystu Grænlands áherslu á sjálfbæra þróun, réttindi frumbyggja og verndun norðurslóða. Ég ítti okkur vitlaust núna, þið verður að afsaka mig. Bara benda á það að af þessum 6 vinnuhópum þá eru fastar skrifstofur 2 vinnuhópa ráðsins. Annars vegar vinnuhópsins sem fer með málefni tengdu gróðurfari og dýralíf og líffræðilegum fjölbreytileika, það KAF-skrifstofan og hins vegar skrifstofan sem fer með málefni tengdu stefnumótun og vernd hafsvæða norðurslóða og það PAME-skrifstofan sem eru báðar með aðsetur hérna á Borgum á Akureyri. Og það má segja að staðsetning þessara skrifstofa í samræmi við norðurslóðastefnu Íslands þar sem áhersla lögð á að hluti af starfsemi Norðurskautsráðsins fari fram á Íslandi. Og á þessum skrifstofum starfa nú 7 manns. Þetta fyrirkomulega hefur reynst Íslandi mjög vel, einkum ljósið þess að alþjóðaskrifstofur að ræða sem einbeita sér að málefnum norðurslóða þar sem hagsmunir Íslands eru ríkir.
þetta stefna, hér stefna, Norðurskautin 8 gefa hvert sig út landstefnur málefni norðurslóða sem uppfærð nokkuð oft og þar á meðal erum við með stefnu Íslands í málefni norðurslóða frá 2021 og þar sennilega kannski að fara að huga því að uppfæra hana í ljósi þeirra tíðinda sem við lifum við í dag. Hún felur í sér 19 áhersluatriði sem lúta meðal annars að stöðu Íslands innan svæðisins, mikilvægi Norðurskautsráðsins og hafréttarsamningi Sameinuðu þjóðanna auk loftslagsmála og sjálfbæra nýtingu náttúruauðlinda og öryggis- og viðskiptahagsmuna. Og hérna tók ég út nokkur áhersluatriði sem að tengja sérstaklega þeim verkefnum sem PAMI og CAF-skrifstofurnar vinna að. Það að styðja áfram við Norðurskautsráðið í hvaða formi sem það verður. Ég læt það liggja milli hluta, setja umhverfismál, umhverfisvernd og öndvegi og þar á meðal verndur lífríkis norðurslóða og líffræðilega fjölbreytileika og standa vörð heilbrigði hafsins og að vinna því að efla vöktun og tryggja betri öryggi í samgöngum og þar með að auka og bæta notkun á til dæmis gervihnattarkerfum sem að PAMI-skrifstofan og ég mun tala það rétt og eftir, að nýta sér í dag. Síðan að styrkja stöðu og ímynd Íslands sem norðurslóðaríki og að lokum að styðja við alþjóðlegt vísindastarf á norðurslóðum, nei þetta var ekki að lokum, og að lokum að efla Akureyri sem miðstöð norðurslóða. Þetta já. Og bendi ykkur á það að fyrir utan Noreg þá starfrækir Ísland stærstu starfsstöð Norðurskautsráðsins hér á Akureyri. Að fara aðeins yfir skilgreininguna á norðurslóðum. Það er engin ein alþjóðlega viðurkennd skilgreining á norðurslóðum. Það eru mismunandi stofnanir og fræðigreinar skilgreina svæðið út frá landafræði, loftslagi, vistfræði eða stjórnsýslulögum mörkum. Hérna eru dæmi til dæmis hvernig PAMI notar til dæmis skilgreiningu á norðurslóðum, það er þessi bláa lína og þetta í tengslum við gagnagrunn siglingar á norðurslóðum. Þetta er mjög víðtæk skilgreining og tekur tillit til allrar efnahagslögsögu Íslands og síðan er EIMAP sem er í vísindahópur og CAF. Þær eru með sínar skilgreiningar og þetta tengis mjög mikið þeirra vinnu og þeirra vísindavinnu í það og það skiptið. Íslenska efnahagslögsan er kannski ekki heild sinni innan allra skilgreininga en lega landsins kallar á að hagsmunir Íslands séu ekki skilgreindir landfræðilega þröngt heldur sé litið á norðurslóðir sem heilstæð svæði í vistfræðilegum, efnahagslegum, pólitískum og öryggistengdum skilningi og samkvæmt viðmiðum sem gjarnan eru notað fellur Ísland að mestu eða öllu leyti innan marka þeirra sem og stærstu hluti efnahagslögsögunnar. Hefur Ísland þannig sérstöðu sem eina sjálfstæða fullvalda þjóðríkið sem tilheyrir fullu norðurslóðum ef við höldum okkur við þá skilgreiningu og er mikilvægt að halda þessu til haga. Fer núna aðeins yfir bara það sem er að vera í PAMI vinnuhópnum sem að við erum í forsvari fyrir og starfrækjum 5 sérfræðihópa. Þeir eru sérfræðihópar siglingar, verndun hafsvæða, vistkerfi hafsvæða, rusl og plast í höfum og sjálfbær auðlindanýting, olíu, gas og málma. Þetta eru mjög virkir hópar, stórir hópar, siglingar auðvitað, stærstu hóparnir þegar við erum með fundi, okkar fundir eru allir núna haldnir á netinu, það eru 150 manns sem mæta á þessa fundi, það er mikill áhugi og þessi sérfræðihópar samanstanda af sérfræðingum frá norðurslóðaríkjunum, frumbyggjasamtökum og áheyrnarfulltrúum þegar kemur þó einkum að sérfræðihópi í siglinga, þá vinnum við mikið til dæmis með alþjóða siglingamálastofnuninni, þannig að það er mjög mikið virkþáttaka í öllum þessum hópum og kemur mikið af, það er margar skýrslur sem að koma frá úr þessari vinnu. Til dæmis vorum við með, þessi sérfræðihópar vinna framgangi verkefnana hjá okkur sem eru bæði
Þau eru bæði mörg og þau eru mismunandi stór og það eru margar skýrslur sem hafa verið gerðar. Það eru yfirleitt gefnar út á 2 ára fresti í formi annaðhvort lokaskýrsla ákveðin verkefni eða þá stöðuskýrsla sem á við langtíma verkefni hjá okkur. Og á fundi Norðurskautsráðsins 12. maí síðastliðinn þá lagði PAMI fram 26 skýrslur, þar af voru 26 skýrslur og af þeim 63 skýrslum sem allir vinnuhópar ráðsins lögðu fram fyrir þennan maífund, þá voru 31 skýrsla, nær helmingurinn sem kom frá þessum 2 skrifstofum sem eru með aðsetri á Akureyri. Það voru 5 frá KAF og svo vorum við með sameiginlegar 4 skýrslur, þannig að það er mikið að vera í þessum vinnuhópum og það sýnir bara reyndar áhugan á allavega þessu á sérfræði hjá sérfræðingum í þessum vinnuhópum. Starfsemin eins og hún mjög öflug og við vinnum náið saman og erum með sameiginleg verkefni KAF og PAMI hóparnir. 12. maí þá var samþykkt, ótrúlega með virðast, vinnuplön vinnuhópa ráðsins til 2 ára. PAMI vinnuplanið samþykti yfir 40 verkefni fyrir næstu 2 ár og það eru bæði 2 ára verkefni og svo eru þessi langtímaverkefni og við munum standa að málstofum, stærri fundum og ráðstefnum, það hluti af þessum verkefnum. Og þau skiptast eftir sérfræðahópunum, eins og sjá má þá siglingahópurinn, hann með flest verkefnin, en þetta eru samtals 42 verkefni sem við erum að vinna að núna næstu 2 árin í formennsku Danmerkur. Fara í aukningu í skipaumferð. Við höfum PAMI með, þetta eitt af stærstu langtímaverkefnum PAMI, og reyndar Norðurskautsráðsins í heild sinni, það gagnagrunnur siglingar á norðurslóðum. Þessi gagnagrunnur var settur á laggirnar 2017 og það sem sérstakt við þennan gagnagrunn og gerir hann ennþá mikilvægari að þegar hann var samþyktur, þá voru meðlimir gagnagrunnsins, þá eru þeir 7 af 8 aðildarlöndum Norðurskautsráðsins. Rússar höfðu ekki áhuga að vera meðlimir í þessum gagnagrunni sem gerði það verkum að þegar við fórum í þetta stopp og þá hafði það engin áhrif á þessa vinnu. Þessi gagnagrunnur mjög mikilvægur og hann nota gervinetti til að safna gögnum skipaumferð þar sem fást meðal annars ítarleg gögn þróun umferðar, fjöldaskipa, tegundir þeirra, stærð, uppruna, útblástur og fleiri umhverfistengda þætti sem að skipta máli í okkar vinnu sem eru að meta hin ýmsu umhverfisáhrif út frá siglingum. Við erum ekki að skoða siglingar beint, það ekki aðalatriði, heldur við að skoða áhrif siglinga á umhverfi norðurslóða. Við höfum fjöldi notanda hefur verið yfir 350 frá upphafi, frá yfir 80 stofnunum, en gögnin hafa meðal annars verið notuð til að sýna fram á breytingar og þróun siglinga yfir ákveðin tímabil og þetta hefur nýst stjórnvöldum, háskólum, ýmsum stofnunum og rannsóknarverkefnum bæði innan og utan ráðsins og PAMI skrifstofan heldur utanum þá aðila sem hafa áhuga að fá aðgang að gagnagrunninum. Þetta kort sýnir svæðið sem gagnagrunnurinn nær yfir og safnar alls konar gögnum siglingar. Við höfum því aðgengi að mjög víðtækum gögnum siglingar á þessu svæði sem hefur nýst okkur í að greina ýmsa umhverfisþætti þeim tengdum. Það stöðugt unnið að þróun gagnagrunnsins og bæta við fítusum og gera hann betri. Hér eitt lítið dæmi notkun gagnagrunnsins. Hér má sjá pólkóðasvæðið sem hefur verið skilgreint af Alþjóða siglingamálastofnuninni og gildir skip sem sigla á Norðurskautssvæðinu. Einnig gildir þetta líka Suðurskautssvæðið.
En markmið kóðans að auka öryggi siglingaskipa og verndun umhverfis með því að draga úr hættu á mengunarslysum á þessu viðkvæma svæði. Og við höldum árlega fundi hjá IMO, í samstarfi við IMO einmitt pólarkóðan og framgöngu hans. Þessi gögn sýna innan þessa svæðis hefur skipum fjölgað jafnt og þétt undanfarin ár. Það er fjöldi einstakra skipa þar sem hver skip aðeins talið einu sinni þrátt fyrir að það geti farið nokkru sinnum inn á svæðið því að þeim hefur fjölgað 37% á 11 árum eða frá 2013 til 2024. Og hér má sjá þróunina frá ári til árs og hún bara upp á við. Og þarna aðeins talin upp stærri skip sem með staðsetningabúnað en þetta ekki minni skip. Eins og sjá má, það hefur þróun stöðugt verið vaxandi. Síðan sama má segja siglda vegalengd í sjómílnum, en gagnagrunnurinn reiknar út hversu marga sjómílur hver skipin á svæði siglir og ef maður leggur saman fjölda sjómílna fyrir hver skip, má sjá mikla aukningu. Eða þá hafa sigldar sjómílur tvöfaldast á síðustu 11 árum eins og sjá má hér. Líkt og yfir fjölda skipa þá þróunin stöðugt vaxandi og að einhverju leyti, það alltaf ástæður, þá má skoða hérna tvær megin ástæður, aukningar á siglingum í fjölda skipa og sigldra sjómílna innan svæðisins meðal annars 2 risaverkefni, annars vegar Mary River náman í Nunavut, Kanada, þar sem járngrýtið unnið, og hins vegar Jamal-jarðgasverkefnið á Jamal-skaganum í Rússlandi sem eitt stærsta og flóknasta þróunarverkefni í heimi á sviði fljótandi jarðgas. Jamal-gasverkefnið hófst formlega árið 2013 og felur meðal annars í sér umfangsmikla innviðabyggingu þar á meðal gasvinnslustöðvar, hafnarmannvirki og ísbrjótar notaðir til flutninga norðaustur siglingaleiðina á markaði, bæði til Evrópu og Asíu, allt árið kring og þetta hefur átt sér stað frá 2017. Sama má segja Mary River námuna sem opnaði 2014. Og til að fá þessi gögn, þá þurfum við ekki að fara til Rússlands og biðja gögn. Gervihnettirnir sýna þessar upplýsingar og skipta okkur miklu máli í víðu samhengi þegar við erum að skoða norðurslóðir og breytingar þar. En ástæðurnar auðvitað þessi minnkandi hafís sem við sjáum á norðurslóðum í gegnum áratugina, bæði í útbreiðslu og þykkt hafísins vegna loftslagsbreytinga. Og nú má kannski ekki tala loftslagsbreytingar en fyrir mér skiptir það ekki máli, þetta breytingar, hvað sem hver vill kalla það, þá þetta raunverulega breytingar. Og þetta hefur opnað aðgengið inn á hafsvæði norðurslóða sem áður voru á stórum hluta hulin hafís. Í kjölfari hefur skipaumferð aukist og meðal annars vegna þessara auknu umsvifa í náttúruauðlindanýtingu. Þessi þróun, hún kallar auðvitað á auki kröfu öryggi, umhverfisvernd og samstarf meðal annars á vettvangi Norðurskautsráðsins. Og eins og sjáum á þessu grafi, þá sést að það sem af árinu 2025, þá hefur hafísinn aldrei verið eins lítill eins og það að raungerast núna þetta árið. 2012 var alltaf lægst en nú 2025 að fara að setja þeir að sýna okkur að þetta á minnkandi mjög hratt. Hér má sjá bara yfirlit yfir nokkrar skýrslur. Þetta bara nokkrar skýrslur sem dæmi frá PAME sem hafa nýtt sér þessi gögn úr gagnagrunnunum til að gera ítarlegar rannsóknarskýrslur og stöðuskýrslur innan ráðsins. Til hægri á myndinni dæmi þau verkefni sem í gangi núna, nöfn verkefnana og hverjir sækja en þetta listi fyrir umsóknir aðgangi og notkun gagnagrunnsins síðustu mánuði. Hér háskólar frá Bandaríkjunum, það frá Hafrannsóknastofnun hjá Noregi og Kanada, svo Kína, Ísland og Grænland, og tvö frá Bandaríkjunum. En þetta bara sem dæmi hvernig umsóknir við erum að fá. Auk þess sem New York Times núna að vinna grein siglingar sem mun nota þessi gögn. Bara
bara stutt loka orð að Ísland ber ríka ábyrgð gagnvart norðurslóðum og þróun mála þar og hefur margt fram að færa á þeim vettvangi og almennt í umræðinu vernd og nýtingu á nyrstu svæðum jarðar með sjálfbærni og samvinnu að leiðarljósi í því ábyrgðarhlutverki að stuðla að hagfelldri þróun á norðurslóðum. Og meðal annars skiptir máli að styðja áfram við norðurskautið sama í hvað formi það verður og einnig að halda því til haga að Ísland sem eina sjálfstæða fullvalda þjóðríkið sem getur sagt að það tilheyri að fullu norðurslóðum ber mjög mikla ábyrgð gagnvart þessu svæði. Og að lokum við þurfum að huga því að hafa forgöngum að nýta og efla þau mikilvægu verkefni sem eru unnin innan Norðurskautsráðsins á vettvangi vinnuhópana og sérfræðingana sem hafa þar aðkomu og tryggja aðkomu innlendra sérfræðinga í þessari vinnu til langtíma. Takk fyrir.